Yn y fideo yma, nawn ni ystyried dull Descartes o gyfrifo Ail Isradd rhif. Nawr mi oedd Descartes, neu René Descartes, sydd wedi enw lawn iddo fo, yn fathemategydd ac yn athronydd yn gweithio yn yr ail ganrif ar 15. Ac i fod yn ei diolch am y system yma o blotio pwyntiau a llinellau ar set o echelinau x ag y. Ac yn wir, dyn ni'n galw'r echelinau yma yn echelinau cartesaidd ar ei ôl o. Ond un bore, tra'n goroedd yn ei wely, mi wnaeth o feddwl amdan ffordd o weithio allan Ail Isradd rhifau gwahanol. Na gadewch chi'n gyntaf ystyried i ddull o gyfrifo Ail Isradd 9. Nawr, yn ôl i ddull o, beth sy'n rhaid i wneud ydy cychwyn hefo llinell sydd yn union 9 cm o hyd. Felly neu lunio hwn yn fan hyn rwan. Cychwyn yn dim, mynd holl ffordd i 9, marcio 9 i ffwrdd. A wedyn beth ydoedd oedd, mae rhaid i fynd un uned yn fwy. Felly mynd ymlaen o'r 9 i'r 10 na i fan hyn. Yna, beth ydoedd oedd, mae rhaid i lunio hanner cylch rwan, sydd yn cychwyn yn y pwynt yma ac yn gorffen yn y pwynt yma 10 cm i ffwrdd. Felly, wneud hynny efo cwmpas, dwi angen marcio hanner ffordd. Felly, hanner o 10 yn 5. Neu marcio 5 cm i fan hyn. Ac yna defnyddio'r cwmpas, roed y pig yn y canol, agor y cwmpas allan i fod ar y pen yn fan hyn, gwirio fod yr ochr arall yn cyd-fynd, a wedyn os na i farcio hanner cylch yn fan hyn, diameter 10 cm, radiws 5. Ac yna, ble mae Ail Isradd 9? Wel, beth oedd Descartes oedd hyn? Y pwynt yma lle oedd 9 cm gynt, dyn ni rwan eisiau rhoi llinell vertigol i fyny o'r pwynt yma at y cylch. Ac os nawn ni fesur hyd y llinell vertigol yna, dyna ydy Ail Isradd yr rhif. Felly fan hyn, dyn ni'n gweld fod hyd y llinell vertigol yn 3 cm, a mae hynna'n cyd-fynd efo beth dyn ni'n wybod am Ail Isradd 9, mae yn union 3. Nawr, efallai dydy y dull yma ddim mor ddefnyddiol i weithio allan Ail Isradd 9, oherwydd mae 9 yn rhif sgwar, a dyn ni'n gwybod fod Ail Isradd 9 yn 3. Ond mae yn gallu bod yn ddefnyddiol i weithio allan Ail Isradd o rifau sydd ddim yn rifau sgwar. Enghraifft, gweithio allan beth fyddai Ail Isradd 7. Nawr, yn defnyddio dull Descartes eto, i weithio allan, wel, o leiaf amcamgyfrif ar gyfer Ail Isradd 7, be dyn ni'n neud ydy dyn ni'n cychwyn efo llinell llorweddol, fan hyn, sydd union 7 cm o hyd. Marcio 7 i ffwrdd, a wedyn mynd un uned yn fwy, fan hyn hyd at 8 cm. Yna, dyn ni eisiau gwneud yr hanner cylch. Cychwyn yn fan hyn a gorffen 8 cm i ffwrdd. Felly, na ni farcio hanner ffordd eto. Hanner ffordd fan hyn ydy 4 cm. Defnyddio'r cwmpas i lunio'r hanner cylch. Rhaid y pig yn y canol, rhaid y bensil ar un ochr, gwirio fod am di gyrraedd, ar ochr arall yn gywir, llunio'r hanner cylch, diameter 8, radiws 4 fan hyn, a wedyn Ail Isradd 7 ydy hyd y llinell vertigol yma rwan yn cychwyn i fyny o'r 7 cm. Wedyn os ni fesur hwn yn fan hyn rwan, be dyn ni'n weld? Dyn ni'n gweld fod yr hyd y llinell yna, ydych chi'n cytuno, tua 2.6 cm. Felly, dyna fo yn amcamgyfrif ni ar gyfer Ail Isradd 7. Mae o tua 2.6. Wedyn ni ddefnyddio y cyfrifiannell i wirio hynny. Os dwi'n teipio fewn y fan hyn rwan, Ail Isradd 7, gan i weld pa mor agos oedd yr amcamgyfrif yma. Felly, yn hollol gywir, pwysau S-D, mae Ail Isradd 7 yn 2.645 ac yn y blaen. Felly, mae'r 2.6 yma yn amcamgyfrif eitha da ar gyfer gwir werth Ail Isradd 7. Nawr ceisiwch chi wan defnyddio dull Descartes o ffeindio amcamgyfrif ar gyfer yr rhifau neu ar gyfer yr Ail Israddau sydd ar y sgrin yn awr. Wedyn, gewch chi wirio eich mesuriadau chi hefo'r gwir atebion yn fan hyn, a dwi wedi rhaid yr atebion yma yn gywir i 2 le degol. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg.
Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.